Аттен ячӗ хушамачӗ Краснов Иван Филиппович. Вӑл 1917 ҫулта ҫуралнӑ. Хусанта вӗреннӗ чухне таҫта канмалли кун яла килнӗ. Вара мунча хутнӑ та мунча кӗме кайнӑ. Аттепе мунча кӗретпӗр те пӗрремӗш хут аттене лапка ҫине хурса милӗкпе ҫапрӑм. Эп халь ҫапса пӗтерсессӗн сивӗнме тухнӑ та кӗнӗ ҫӗре мунчана кӗнӗ ҫӗре атте ерсе ларать. Атте мӗн пулнӑ сана теп те. Атте ҫын вӗлернӗ теп тет. Разведкӑна янӑ вӗсене те вара уже мӗн хурал тӑракан нимӗҫе чиксе вӗлернӗ. Атте те вес вара пӗр нимӗҫ кӑна вӗлернӗ ҫавӑн чухлӗ вӑрҫӑра ҫӳресе. Ыттине вӗлермен, ыттине пулӗ вӗлернӗ тет. Ку халӗ те тет ҫулса каймасть юнӗ алӑ ҫинчен тет. Ҫавӑн чухлӗ вӑрҫӑ витӗр тухнӑ ҫыннӑн чунӗ хытмалла пек ӗнтӗ вӑл ҫук. Ҫав вот ӑшӑ чунӗ, ҫемҫе чунӗ юлнӑ.